Pab tuaj pauv si lawm. Ntawm no nyob rau nroog Lom Xaus lawm. Lub zos Thoob Xees na, qhov no tuaj saib roob saib hav zoo nkauj heev. Los peb pais tuaj de lab lub toj ntoo no, yuav coj pais tuav qaub noj hmo no na. Qhis qhis kawg thiaj li tuaj de na. Saib, roob hav zoo nkauj tiag li. Thaj tsawb ntawm no peb cov teb qos nyob teb chaws no ces ua liaj ua teb nkaus xwb na. Los pais tsev, tus noob xav zam los npua teb, lawv hu cov no hu npua teb tiam sis yog cov lus xub phaj ces lawv tias yog cov rhab. Saib ntxhua kev no mas lem tiag tiag, ntxhua kev no na. Pom teb chaws zoo tshaj na. Tuaj si pem no yeej laib, pem no mas muaj cua txias zias xwb. Los txog tsev, los txog tsev yuav muab lub toob ntoo no ua hmo peb noj na. Ua hmo noj, ua hmo noj ua nqi qaub tob ntoo li, tuav qaub tob ntoo noj na. Rau peb tiv tam seb qab npaum li cas na. Tshais laib zoo nkauj li no na, tshais laib no ces peb coj pais ntxuav, ntxuav kom huv tso mam li ua noj na. Tam no ntxuav laib zoo nkauj lawm, huv lawm na, huv lawm. No ces peb yuav los xyuas, lawv ib txhia mas lawv nyiam muab tus pas los kaus na yom, tam sim no kuv nyiam noj ces kuv nyiam noj tsum li no nws rau qhov nws qab dua na. Tam no ua laib na, tam no laib cov tob ntoo no zoo nkauj lawm yom. Kuv nyiam tsuav ces kuv tsuav xwb, ho ib co ces lawv nyiam kaus ces lawv kaus, tiam sis tsuav li no nws noj qab dua. Yog li cas los na yom, ces kuv cov kheej kuv tuav cov tha mab xaj xwb na, lawv tias tha mab xaj xwb yom, no yog dib, ntawm no yog dib Hmoob na, ntawm no na yog laib ib los tab sis muaj ib qho los tuav noj xwb. Ces ntawm no yog txiv lws, cov txiv xyov tsis paub hais seb lwm cov tib neeg lawv hais cas, tab sis peb cov Hmoob ib co lawv tias pos daj yom, tsis pos daj. Ntawm no yog txiv lws na, txiv lws taub tuav xyaw qab kawg li no. Ntawm no yog pas dej yom, pas dej lus Nplog tias pas dej tiam sis no ces yog ntses, ntses ntshe yog tsis paub thiab yom. Ntawm no ces yog taub kab pib na, ntawm no yog kab pib kaij khuj na, ntawm no na. Ces kuv cov kheej muaj npaum li no xwb. Ces ntawm no yog cov kua txob liab, kua txob liab na, tuav kua txob liab thiaj qab na. Ok, ces tiam sis mas kuv nyiam tuav ob hom kua txob, tuav cov kua txob qhov los laib, cov twg los laib, tiam sis kuv yuav tuav pos kas yom, ho taub ntoo thiab dib los kuv yuav tuav pos kas thiab. Li no na los peb saib tuav na yom. Yeej paub tias ib txhia neeg yeej txawj tuav no tiam sis no yog ua review cia hauv YouTube yom, thiaj tau ua li Thaib hais yog ua, ib yam li peb hais ua qhuam xoom tsam yom, ces cia rau peb saib na, saib na seb yog tuav zoo npaum li cas na. Tam no tuav laib lawm na, tuav laib lawm. Tam no ces cov kua txob qhuav thiab kua txob nyoos ces noj kev tag nrho no lawm na. Ces tam no ces peb yuav muab khoom los pus rau no xws li yog pos daj yom, ces yuav tuav ntau yam heev na, tab sis mas kuv noj li tha mab xaj xwb yom, rau qhov noj noj li ntawd, noj noj khoom hauv nroog tas ces zoo nkaus li kuj qab tab sis mas yus ho nqhis yom, yus ho nqhis ces yus noj li no ntej tso. Ces no na, ib pliag tuav laib tib si rau qhov kuv tsis muaj tus mus koob los tuav ces kuv thaij tuav thaij tib si ces ntshe yuav nyuaj rau kuv, ces thiaj thaij tsis laib zoo. Ces cia ib pliag kuv tuav tau laib coj los cia ua ke lawm kuv mam li rov qab los thaij rau peb saib na. Tam no tuav laib na, tuav laib lawm. Ntxim qab kawg. Seb na, nws dawb paug no xwb, ntsia mas zoo nkaus dawb dawb tab sis mas noj kuj qab kawg thiab os. Xoom ntsim heev na, xoom ntsim heev tab sis mas kuj tsis ntsim thiab yom, kuj qab thas mas das thiab. Tsis muaj khab ib yam li kuv. Tas no tuav laib lawm, tuav laib lawm. Qab heev li, qab heev li. No yog phav ib lawj na, no yog phav ib lawj. Tej tug lawv kuj nyiam noj dib los noj taum los noj dab tsi ntxuag los yeej tau yom, tab sis kuv nyiam noj cov no phav ib lawj yom, lus Nplog hais li ntawd tsis paub lus Hmoob xyov hais cas thiab lauj. Los noj na, los noj na. No na, los nrog peb noj, qab heev li na. Tsis ntsim thiab, tab tom qab xwb. Qab tiag tiag li. Hmo no mas qab tshaj plaws li lawm hmo no.